khawv qwj nyob rau tom dej Xeev na. Hluas nkauj Hmoob toj siab pais khawv qwj na, koj saib nkaus npaum no na. Nkaus npaum no na, zoo ntog na. Ntag ces nplai yam aig ntag. Tsis yog nplai yam av na, nplai yam aig na. Tso peb mus ua ke os, ces mus txog tim liaj kuv mam li rov qab. Caum pab hluas nkauj no mus saib seb lawv khawv qwj zoo li cas na. Nyob zoo na, ntawm no ces tuaj txog liaj lawm na. Tuaj txog liaj, nram liaj lawm no. Ces ntuj los los nag tuaj, hluas nkauj tiv nag xwb na. Hluas nkauj tiv nag xwb na. Nram no na, koj nram qhov ploj pub nram sab nrad na. Nrog cov hluas nkauj no mus khawv qwj kiag na. Tab sis no nrog kuv pais seb peb mus txog no seb pom nws muaj qwj li cas rau li cas thiab peb ho pom yuav muaj kab pum thiab na. Nrog peb mus ua ke os. Txog no na, koj saib xyoo pom lub nceb no na. Saib xyoo lub nceb na. Nceb laug qaib na no na. Nceb laug qaib na. Koj lwj tau. Ob lub na. Ob lub ib lub lwj tau. No ces rov qab mus saib peb khawv qwj dua na. No na, xyoo no tuaj khawv qwj na. Koj los los nag, lub los nag nyob dej loj no na. Lab tuaj kawg li thiab, mus saib kawg na. Vim yog tsis muaj zaub noj thiaj li na. Nej khawv lab qwj kawg yom. Yog lab qwj kawg li os, dej ntau ntau, ntuj los nag loj loj kawg li na. Ib co hluas nkauj uas tseem tsis tau muaj tus hlub xwb, yog leej twg xav paub thiab xoom cai rau los no los nug tau na. Tus nram no yog nkauj Hmoob, ob tug nkauj Hmoob Lauj, tus nruab nrab cov pem no yog nkauj Hmoob Yaj na. Ces los rau pem no, tus pem no yog nkauj Hmoob Thoj. Nyob zoo. Pem no los kuj tsis tau muaj tus hlub li thiab na. Tiam sis mas tsis muaj neeg ua qhev na, ces coj tus no tuaj ua qhev, coj tus no tuaj ua qhev nqa khau na, thiab ua qhev ua rau fiab na. Tiam sis nws ntshaw fiab kawg nkaus li os lawv. Vim yog tsis muaj zaub noj ces thiaj li tuaj khawv qwj tiv nag ntxiv li no na. Vim peb tsis muaj nyiaj yuav zaub noj peb thiaj tuaj khawv qwj os. Yog leej twg ho nyiam thiab ho hlub rog no los ho pab yuav pluas puav zaub rau cov hluas nkauj no noj thiab na. Saib cov tom no ces mob siab kawg, khawv qwj tiv nag ntsuav xwb os, lom zem kawg li thiab os. Khawv raws ntug. Lom zem tiag tiag li los. Peb xuas xwb na no na. Yog kuv lub no ces txaus mas. No na, kab pum. Yog koj tus maum kab pum los tus txiv kab pum los. Ob tug hluas nkauj ho. Koj tus maum kab pum loj dhau, ib pliag muaj qwj muaj tsuas ntshe lwj tas. Ua, koj no tus txiv. Yog tus txiv kab pum. Niam tij ha, saib daim sev ha. Tus no tus maum, tsis tus txiv os. Tus maum, tus maum daim sev loj loj. Ces rov qab saib peb mus, peb mas txhua tau muaj siab tiag tiag thiab muaj tiag tiag na, dej nrog nrog peb tsis pom peb txhua tau na. Yog khawv qwj muaj siab dhau lawm. Tiv nag ntsuav khawv qwj xwb os. Pas npog thiab os. Ib lub qwj yog hauv no tiam sis mas nws tuag lawm, nws ntab ntab no xwb. Lawv cov nplej os lauj. Ua cov nplej no twb luaj no tam sim txog peb caug tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg. Kho siab os. Cas yuav kho siab loj li, yuav txog peb caug tiag tiag li os. Tsaug rau hauv, Saa txhob muab rau saum wb tsam qwj poob os. Lam muab koj cov qwj los las. Ib pob taib, ib pob taib, yuav luag puv os. Puv kiag os. Na, muab koj cov qwj los las. Los, tus hluas nkauj no tau ib pob taib xas qwj na. Qwj loj loj. Puav no. Peb xav mas tuaj tau ib xuab moos no hais yom. Peb tiv noj ib xuab moos na. Tau os, mas mus txog pem tsev, kuv deb koj daj. Ntim tsis tau.